daneden ziyade teşkilâtlar bizge qoşulıp, bizler bir yıl içinde bayağı iş ettik. Birincide, bütün halqımız bir olğanın, eger biz özümizniñ, milletimizniñ ögge yiberip, özümizniñ istegen şeyin vazifesini çezmesek, biz içün ömür vaqtı birisi çezmez dep, onıñ içün bu teşkilât yapıldı. Ekincide, bu oraza aqşamları o qadar laf ayttı, sağ olsun bizim din tarafından. Eñ balaban günah bir adam içün böten aytma. Bizler Alladan temelli isteyip, bir-birimizni künlemey, bir-birimizge yardım etip, öyle etip yavaş-yavaş istegen şeyimizge barıp çıqmaq kerekmiz. Bugün bizler birinci fevralde mında toplaşıp, 22 teşkilât qoşuldı bizge. Mına bugün, Alla şükür, epimiz mındamız. Ondan soñ 245 adam delegatta oldı. Qırım birligi bar. Qırım birliginiñ yolu halq içün ne qadar çaresi olsa, yahşılıq etip, ögge ketmemizni isteymiz. Onıñ içün sizge bir daa Alla hayırlı etsin. Kelecek Oraza bayramların, çoq bayramlarğa yetişeyik sizlernen beraber. Bir olsaq, bizim millette er şey olur. Birlik olğan yerde tirilik deyler. Sağ oluñız.